Yes, so my country people, I greet una. I beg, if you never subscribe to our YouTube channel, you dey miss plenty ogbonge content. Press that subscribe button and turn on that notification button. Arsenal 5 and Chelsea 0, and we get Oga Shozi. Make come tell us how he see this game. Oga Shozi, going into this game, you no dey too confident say Arsenal go beat Chelsea today. But today, Chelsea don collect woto woto for Arsenal hand. Now, how you see your team performance today? Na normal. Normal. I no dey expect this kind scoreline. This kind scoreline o, you get, because with the recent form wey Chelsea take battle Man City, take win, who they even win again? Like, they win two people, no be small goal margin. I dey expect draw before, but Chelsea disappoint me. You get, because I no really get faith in Arsenal, because Arsenal, the race wey they take start, e come slow. You understand? So I don't know wetin really dey messed up for Chelsea, wey make dem come collect 5-0 from Arsenal. But, well, kudos to them. Anything can still happen. At least you don get clean sheet, you don score goals. So sometimes if na goals you wan take win the league, then let it be. How dem dey call am for school, let my people go. Probably maybe na Arsenal wan take go this season. But they try, they try, they try. So, but how you see Kai Havertz performance? Because for first half, you dey call am one, you get one name wey you dey call Kai Havertz. How you see in performance today? And you also talk say if to say Kai Havertz dey score, maybe the first half will be like 4-0. Na wetin you talk after first half? Well, the basic truth is this: I no be that kind of player wey be say e like sluggish player. I be strong Arsenal fan. Kai Havertz be like a version of Mesut Ozil somehow. Sometimes e dey perform, sometimes e no dey perform. And when e no dey perform, you dey need am the more when e no dey perform. First half, we all know say that guy lose chances. E get some ball wey be say e suppose pass, e go pause. E get some ball wey don even run. You no get pace. I know say you no get pace, you no sabi run. But you see that movement, as you don use am take run, you no even see anybody. You just use am take blast goalkeeper. You dey get? Na im make dem dey call the thing rebound now. So at least somebody fit just take am there from you, which don happen this season. He use ball knack one goalkeeper. Na Bukayo Saka na come score the goal. So I was expecting that from him, and I no be really fan of Havertz. Why? Not because say Gabriel Jesus or Nketiah. I no be fan of Nketiah too. I'm a huge fan of Gabriel Jesus. Why? Because even the boy no dey score, the boy dey create assists, the boy dey create chances. I like all those kind of players wey be say you go feel their absence. You get me? When they are not scoring, they dey enlighten the players, they dey ginger the players. Zinchenko no be that player wey sabi defense o, sabi go front, and he sabi pass. And he also sabi motivate players. You get? So that make me like am somehow. So to me, make Havertz dey come for second half. So, which Arsenal player you give your own man of the match based on today performance? Well, if you say Arsenal player, make I just go for Arsenal defense, they try o. Because you get where Arsenal play the game reach, eh? Their midfield sef try. You get where Arsenal play the game reach, eh? You no dey see Arsenal goalkeeper. To me, make I give am to Thomas Partey. I no really know who talk to Arteta wey make Thomas Partey enter. But I believe if Arteta is not stubborn or selfish, he go understand say something dey different from this game than the one from Champions League and the one from other games. Because you see the midfield, the boy hold am kokoroko. The boy make Declan Rice work dey easy. You understand? He make the Saliba and Gabriel relax, the Gabriel Magalhães. He make them relax. Then everybody enjoy football for just only one man. And that is just the basic truth. One man can do the thing. Like for Chelsea now, Chelsea, they get that full confidence in Cole Palmer, no matter wetin the boy dey bring to the table. So I believe say as Palmer no dey, probably na im make Chelsea lose woefully. You dey get? So better luck next time. Partey is my man of the match. So how you dey see the title race now? Four games remaining for Arsenal to play, and we know say Manchester City get two games in hand. So Arsenal dey top of the Premier League table right now. But how you dey see the title race? Well, the title race strong. E strong well well. Why I say so is that, minus the points, the only thing Arsenal get ahead should be goals. You get, because they get more clean sheet this season well well. They score more goals this season well well. So I believe say the goal, because that point, I no really fancy am. Out of the fixtures wey Arsenal get, who I really dey fear na be Chelsea. You dey understand? I get confidence say Arsenal go play Manchester United, and I still get confidence say they go still win Manchester United if we play same thing minus Kai Havertz. Because Manchester United, they get one thing over Arsenal in the sense that Arsenal go play, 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 play. They go come dey do the scoring. So I no wan play, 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 play. I wan score, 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 score. I just want make Arsenal just score. They take their chances. Anytime wey they get am, make they dey take am. You dey get me? And more of those dribbling, make we reduce am against Manchester United. Let's reduce it. Make we calm am down. You dey get me? Because Manchester United, they know who Arsenal be when it comes to dribble. You don't be surprised that time you come dey see their defense go come sharp. So for me, I no talk say the league dey open. I still dey pick Manchester City as favourites. Forget the points. They get one outstanding match. They get two outstanding match. So if they win that one, e come be 2 points ahead. That na if they win am o. If they even draw sef, e still get the way e take be. Na be still 2 points ahead for Arsenal favour. So no matter how e be, the league, oh, abeg, make we give am to Man City. If e come Arsenal, I take it. Then Arteta go learn next season the mistakes, the flaws. To me, Arsenal Football Club this season is the best in top flight football. I beat my chest. Our defense is okay. Our midfield is okay. Our wingers is okay. Na just number 9 we no get. So for the league, so for me, they are the best. So how you dey see Arsenal next game against Tottenham Hotspur? Well, that one na win o. Just like I tell you, for our fixtures, the only person I dey fear na be Chelsea, because Chelsea win straight two matches with better goal margin and better style of play. You dey get me? So I no dey fear Tottenham. I dey see another clean sheet o. 2-0 or 3-0, another clean sheet. So before you go, how you assess the way Arteta set up in team today? Arteta na stubborn pikin. You know all those children wey be say mama go tell them say, "No do this thing." Presence of mama, e no go do am. When mama don comot, e go do wetin e like. Probably he use this one take calm pressure because he dey hear the words wey dey come outside. You dey get? So probably somebody don tell am say, "Just calm pressure, calm pressure for this one. Do wetin they want." You dey get me? See, rotating players or rotating first or second 11, no be bad thing o. But the time interval matters a lot. When you take rotate them matters a lot. Ah, Baba, this no be time to rotate now. We even dey happy sef say Saliba or Gabriel no get injury. We dey happy say Odegaard no get injury. Point one man. What are we saying? This is not the time to rotate. See, use those people wey be say you don dey use since. Those wey dey fight for the game. You no see the way Saliba tackle Madueke, abi na wetin be that im name? We know say that thing na im dey call clinical foul. I'm ready to go for it. Na those kind player you take dey play game. No play game, no play players wey be say, you understand? No play Gabriel, and na Gabriel na im play that thing with am. No play players wey be say dem come dey say, "Ah, if this first one no enter, the second one go enter." No be guesswork be this. Everybody come here, come win. Even at your shining moment, somebody wan fall you for the league. That's Premier League for you. No be France League or Italian League wey be say 20 match to go, person don carry the league. No, it's not work. All right, now, Oga Shozi, thank you for your time.